hakkame siis pihta, Robbie, ma arvan, et oleks õige, kui sina alustad. Mina alustan, jah. Nii, võtan siit tagant siis. Ja pärast kolmandat korda, kui ma puhastasin viinaga oma iPhone'i ekraani, küsis Siri, kas ta saaks natuke snäkke ka. Nii hea oli või? Ei, ma mõtlesin, et ma teen seda mängu, et ma jään nagu täiesti tõsiseks ootu. Ja. No ei toiminud. Ma ei usule, kas see päris nahel või ei ole. Kes see saatis selle? See oli Merlife kasutus. Oi, kui pikk mull on. Oota, kaotajal on, kes välja läheb koju, ma saan aru. Jah. Oi, sõbrad, sellised sõnad otse eetris ma pean välja ütlema. Mis te vanite tärnid siia, kuidas ma seda siis nüüd ette loen, armsad toimetajad? Kuidas sa loed tärnidega sõnu ette? Ütlegi, tärn. Ma ütlen siis otse välja. Lauri Nassar, ole tervitatud. Naine on kaubamajas ja vaatab ühte mantlit. Tõstab hinnasedelit ja laseb kogemata samal ajal peeru. Vaatab vasemale ja vaatab paremale. Õnneks keegi ei kuulnud. Kõnnib edasi ja näeb üht karvast kasukat, kuid sellel puudub hinnasilt, küsib siis poemüüjalt. Mis kasukas maksab? Poemüüja vastu. Et kui te eelmise hinna peale peeru lasite, siis selle hinna peale te situt ennast täis. No Liisa praegu selles mõttes ei tahtnud. Aga mulle meeldib see, et Robile ma arvan ütled lihtsalt korra selle peeru ära. Ja nakkan oli jõudab aati, ma olen lihtne poiss. Ei, siin nagu väikeste lastega vaata toimib see, kui sa muidu lapsed kontakti ei saa, siis ütled, kas teil peab puksu ka? No, ja kohe hakkab naerma. Reageerib. Jah. Saab pidama. Nii, ma võtan järgmise. Võta järgmine. Niimoodi. Ei ole siit kunagi sellise näoga näinud. Katsu nii. Nüüd olla. Jaa, ei, proovime nii. Nüüd. Kaks eestlast käivad koos metsatööl ja suurt midagi oma vahel ei räägi. Ühel päeval ütleb esimene mees. Mul suuri eile koer ära. Teine vasta midagi, töötavad vaikides edasi. Õhtul teatab teine mees. Ma homme ei tule. Esimene küsib. Miks? Oligi kõik. Ei, edasi rää. Ma mõtlesin, kas ma teen mingi puuksu näile see vahel, kui ma jagan tegema. Ei ole vaja. Nii, teine vastab. Ma tead, see koera jutt hakkab juba ära töötama. See oli päris hea. Väga sügava mõtteline. Ma olen see, et mulle meeldib pärast arutada pikalt. Et noh, et mis see siis kõik naerma ära. Jah, jah. Nii. Väga hea. Merle, see on sinu anekdoot. Merle lihtsalt. Merle laud. Küladiskoteek. Noormes astub neiu juurde. Kas sa tantsid? Neiu ütleb, ei. Noormes ütleb selle peale. Siis tule. Aita traktori käima lükata. Ma ei arvan, et see nii jaoks läheb. Vabandust, ma ei tea, mis toimub. Okei. Okay. Ma ei saanud, miks mulle siuksed rõvedad on. Kes see pani? Oi, kui alem. Mul on niimoodi, et ma ütlen ausalt, et minu omale ei peagi naerma. Janne Kaju. Isid sa pisarad voolevad või? Ole sina ka tervitatud. Uus rikas saadab sõbrale SMS-i. Olen Bahamal 30 kraadi varjus. Ilusaid tibisid jalaga segada. Vastus. Pärnu. -10. Vahetan kätt. Tui naetas. Rohil on ikka hästi. Sellega on hästi. Sa ei suudud lihtsalt grammi ka kuidagi naerma ajada. Ei, no aga... Nii, läheme edasi. Liisa, nii. See on kord. Hille Helts on selle autor. Brünett küsib blondiini käest, et... sa tead, kes on keldri kakkandja? Blondiin küsib vastu. Mis asja? Meie keldrisse või? Sa juba tead, et see tuleb. Sa tead, et see nali on see nali. Ja siis see tulebki. Väga hästi. Super. Vabandust. Nii. Nii pikk anekdoot. Anu kirjutas selle meile. Kolm blondiini arutavad, et kui kaugel Aafrika on.
üks arvab siis, et peaks olema kohe peale Lätit. Teine pakub, et tema mäletamist mööda oli Afrika Rootsi kõrval. Mille peale kolmas ütleb? Ei saa ju nii kaugel olla. Meil kontoris töötab üks neeger, ta käib iga päev rattaga tööle. Oi jah! Huvitav, kas inimestel koduses on ka lõbus või oleme me kolm lolli siin praegu? Tantsikloun! No nii! Mari Ird. Või Mari Ird. No igal juhul. Blondiin ja brünett räägivad oma vahel. Brünett ütleb, et mul on ikka nõme elu, mees toob lilli ja ma pean kogu aeg oma jalgu laiali ajama. Kõik või? Ei ole. Ja blondiin küsib. Sul siis vaasi ei ole või? See on halb selle. Sul on sattunud suht halvad näljad. Mul on natuke keemast, jah. Nagu kõik on nagu... Ma nad vist loodavad, et ma mängin need välja, aga sorry. Ei, ei, ei ole midagi. Nii, jõuame veel teha, jah. Kaks blondi saavad kokku. Üks räägib. Tead, tegin täna endale kõrva teise augu. Teine. Oja, kuidas on, kuuled paremini. Vana jaa. Vana jaa. Oh. No tavai. Paneme veel. Palju. Nii. Tomi paneb viimase. Mis on kolb sul? Eile Adamson. Tervitsud. Telefoni kõne. Tere. Ongi kõik, jah. Maailma kõige lõema aeg. Kas ta naerab päriselt? Ma ei saagi aru. Ma ei saa aru üldse. Tere. Ma ei ole teda sellise kunagi. Nii, kuulake nüüd. Tere. Kas Moona lisaga saaks rääkida? Ei, ta on maal.